Kasih paham dia. Bebas. Mas. Apa dikit. Bebas. Wes. Ya. Wes. Ya. Wes. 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 Mana lu? Tuh, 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 tuh. Balik, tuh. Nah. Ya jatuh lagi. Ngapa jadi kayak cupang sumur? Ah, Jawara abang jatuh. Udah bang, udah jatuh, udah. Lu cuma mau lawan lagi. Waduh, dia make senjata bang. Awas bang, 5 meter. Oh iya. Lo 5 meter. Ini jangan coba-coba di rumah. Hati-hati. Iya diketekin kan tuh. Oh iya juga, nggak gua pegangin. Tuh, tuh, tuh. Kalah masih mau main golok aja sih. Kalah lagi. Mau menyerang bilang-bilang. Nah, Dari tadi.